Peb los caij nkoj lawm, peb los caij phuaj tsis yog nkoj na, peb los caij phuaj. Ces lawv cov ntxhw tab tom nqes los txog saum no, lawv nqes los saum no los na. Thaum los saum no los, thaum los saum no los mas, saib cov neeg thaum nws ho nce kiag ntxhw los mas ntshai ntxhw mas nqes hav no mas ntsej muag tuag tag li na. Rau qhov tib thawv tib thawv tib thawv los ces muab yus tib xoom tib xoom ces cas yuav dhia rau pem ntxhw taub hau thiab no. Ces peb caij phuaj ces peb los tawm no, pom tas peb caij ntxhw peb tawm qhov tim no ib yam nkaus thiab na. Qhov tim no qhov ntxhw tawm na, tas peb caij peb tawm tim no thiab. Ces nce thaum nce no saud mas ho yus ho yuav rau quav sab nrad thiab no na, thaum yus nce saud na. Nce saud ces yuav rov qab rau quav thiab, ho thaum nqes hav ces yuav ntsaub rau hauv pas dej thiab. Ces tej tim no ces lawv cov ntxhw sab sab lawm ces thiaj tshaj plab ces muab coj so rau tim no. Ces lawv ib tsam cov so txaus ces lawv muab cov tshiab rov qab coj los, lawv muab cov caij caij no coj los hloov cov tim no ces muab cov tim no rov qab mus thauj tib neeg. Nws tsis kim na, yog tuaj ua si no caij ces ib phev kem, yog ua 1500, ces koj yuav ib phev kem no ces 1500 no ces ib phev kem no ces nws muaj caij ntxhw, caij phuaj, ces caij nyuj xam lob, ces koj caij, koj saib lawv sau ntxhw, ces tas li ntawd ces lawv muaj ib pluag su koj noj thiab na, lawv pluas su qab heev li na. Lawv pluas su nws muaj ntau yam nqaij heev os, tiam sis mas peb tsis paub tias yog nqaij dab tsi dab tsi ces peb noj yeej qab heev. Qhov ib mas yog qhov tias lawv ua tau cov zaub mov noj qab heev na. Ces qhov no yog qhov tshwj xeeb hais tias noj lawv pluas mov ces yeej tsis xiam, yeej tsis cog qab tshiab plab li na. Noj na pluas mov na koj noj tus quaj koj noj npaum cas koj xav noj los tau, koj noj tag nrho koj noj duab noj tag noj tua tau tshuav koj muaj qab tis na pluas mov na. Ces peb caij phuaj los rau nrad ces tej tim no ces lawv tso ntxhw nkaus rau tim no, cia cov ntxhw los so xwb na. Puag nram no lawv muaj ib pab caij nyob puag nram no thiab na. Sawv puas tau, lawv puas pub sawv? Qhov no lawv hais tias nyob ntawm yus keej no na, sawv saum phuaj no los yeej tau ib yam thiab na. Ho yog koj tsis keej ces koj zaum, ho koj keej dej thiab koj tsis ntshai no ces koj sawv yeej tau, tiam sis qhov dej tsis tob na, dej txij li hauv caug tej ntawd xwb. Ces thaij duab no ces sawv ib nyuag pom tseeb zog, pom tas tsis nco qab noog, xav tias lawv tsis pub peb sawv no ces kuv nyuam qhuav noog lawv tias sawv tau no na, ces kuv thiaj sawv thaij duab es kom pom tseeb zog. Tab sis neb khub hluas nkauj ntawm ko tig tuaj saib hos. Tim tej no ces cov phuaj no txawb puag lug tim no xwb. Ces thaum lawv control tau lub phuaj pas zoo ces sawv ces tus tus li no xwb. Muaj ntses yom. Tus dej no los kuj ntxim muaj ntses kawg thiab tiam sis ntxhw taug taug ntxhw rau rau quav rau ces tus dej ntsuab li ntsuab xwb na. Nram tej no tsis muaj ib yam. Tab sis koj tsis noog tias tus dej no, koj tsis noog tus dej no puas muaj ntses no? Muaj no los? Peb nyuam qhuav noog hais tias tus dej no ntses loj heev no na, dej me ntses loj no na. Tus no yog tus neeg tsav phuaj rau peb. Muaj ob tug neeg tsav phuaj diam na, ib tug yog tus sab pem no, maj mam tig los saib puas pom rau nej saib na. Ib tug tus no na, tiam sis tsis pom ntsej muag. Ok, tus no tus tsav phuaj rau peb na. Ces thaij los lub nram no rau nej saib tias muaj ib pab nyob rau nram no thiab. Ok, thaij li no rau nej saib xwb ces kuv rov qab thaij kuv tus kheej tso na.